saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua nĩ saa 7 sya mũthenya wa katatũ wa matukũ 18 mwei wa thanthatũ mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nye nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na twĩambĩlĩlya wĩtano no ũendee kumw'a kwĩ atongoi kaũndĩnĩ ya Masakũ mamanthe ũsũngĩo wa mĩtũkĩ kũkonĩa mĩvĩtũkano ĩla yĩthĩĩtwe ĩkũsĩĩwa mbungenĩ ya kaũndĩ ya Masakũ nĩ kana ene nthĩ makwate maendeeo. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla kĩla ngalĩko yĩendee na ũkusĩĩsya kakanda ngalĩko ĩla yoo, ma MCA ala maendee na ũsukuma kũvetwa kwa spika maendee na kũkwatĩlĩĩla kana no nginya spika wa mbunge ya kaũndĩ ya Masakũ evete, namo ala ma ngalĩko ĩla ĩngĩ maendee na kũkwatĩĩa mũũngamo woo wa kũmũtetea spika. Wa oyu mĩtũkĩ kumya wĩtano nĩ ũla ũnatwĩe e kivu wa Masakũ kwa ĩvinda yĩasa, Joshua Kĩmeu. Ayenda ndongoi sya syama kũneena na ma MCA moo kũleelya kaũ nũndũ ene nthĩ nĩmo mekũũmĩa kwa kũkosa maendeeo. Tondũ twĩ na mathĩna maingĩ isionĩ sitũ, ta thĩna wa kĩw'ũ, thĩna wa malelũ, na andũ ala tũtũmaa nĩ ambunge maitũ, nĩ kana makatonya kũete mathĩna asu, nĩ kana mathĩna asu makatengewa mbesa nĩ ngavana witũ. Ĩndĩ wĩa woo mookie ũkwatya wa kaũ, na nĩw'o tũmakũlasya kwa ndaĩa maekane na kaũ maendeesye naw'o, nũndũ ti kaũ mũseo, nũtũngĩte kaũnti yitũ na ĩtina, nũndũ vai wĩa mekwĩka. Na ĩndĩ ene nthĩ nĩmamakũlya kwa ndaĩa, vatonyeka masyokeanĩe nĩ kana matonye kũneena. Na ethĩwa mayũneena, atongoi moo ma syama mekale nthĩ nĩ kana mamete, nĩ kana matonye kũneena namo, nĩ kana matonye kũthũkũma mwene nthĩ. No kavaa nũndũ wa ũtũmani wa mwene nthĩ, mayasya kaũ ũyũ nĩwingĩvie vaa mbungenĩ yitũ ya Masakũ, nũndũ no kĩla ĩvinda o mesya ũkomana, no kaũ ũendee, na kaũ ũendee, nĩmesĩ kana mayũkwata maendeeo. Ve na vata aĩmi Ũkamba na malembetanĩ ala aingĩ ma nthĩ mũmũ mavĩndũe nzĩa syoo sya ũĩmi na kwosa kwa vata ũĩmi wa matukũ aa wĩkĩtwe ũkunĩkĩli kũĩkĩĩthya nĩmavanda mĩmea ya malĩu na mĩtĩ ĩkũendany'a na kĩwango kya mbua isionĩ ii, no kana kũsiĩĩa wasyo mĩũndanĩ na kũete vaita kĩthitonĩ kyoo kya ũĩmi isionĩ ii na ila ikwataa mbua nini. Ũũ nĩ wasya wa aĩmi kuma kũũya Lũkenya, Mũtito Ndei, Ũkamba wa Makueni me mũamba na asomi na ataalamu ma ũĩmi wa mĩmea, mĩtĩ, mĩtunda, malĩu na ũĩthya wa indo kuma imanyĩsyonĩ kana kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Lũkenya, ala maneena na vilingi wa maũvoo ndiivonĩ sya kĩkalo kya kelĩ kĩnene kũkonĩa mwĩana wa ũĩmi na nzĩa mbaĩlu sya kũsyaĩthya lĩu nthĩ nũmũ kĩla kĩendeeye mũsyĩnĩ wa Ilovi. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aĩmi kuma Ũkamba na malembetanĩ angĩ ala matakwataa mbua ya kwĩana nĩmathuthw'a maalyũke na ĩvinda na mailũmĩlĩĩlya nzĩa imbya sya ũĩmi wa matukũ aa wa mĩmea, mĩtĩ, malĩu na indo ta nzĩa ĩmwe ya kũmatetheesya kũkitana na nzaa, ũnyivu wa mawĩa na kũola ũkya mĩsyĩnĩ ĩvindanĩ yĩĩ muutĩa wa ũvandĩlĩku wa nzeve na maithyũlũlũko ũendee kwĩkinyĩa vaa Kenya. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwa nguthu ya aĩmi kuma kĩsionĩ kya Lũkenya nĩ Ũkamba wa Makueni, ala mavikĩte kĩkalonĩ kya kelĩ kĩnene kya kũneenanĩsya mwĩana wa ũĩmi na nzĩa mbaĩlu sya kũsyaĩthya lĩu nthĩ ila mbũmũ, kĩla kĩendee kĩmanyĩsyonĩ kya ũkunĩkĩli wa maũndũ ma indo kya ILRI vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Tene naĩmaa kĩtumbo, ũkethĩa tũvandĩte mbemba maeka tũteũkwata kĩndũ. Tavundĩwa taethĩa tambĩa ũvanda mũvya, tambĩa ũvanda mwee, na tavavandĩa mbaka manga. Nĩtũĩmaa mũvya na nthooko no tũvandaa. Isu nĩsyo syendaa mbua nini. Ũĩmi ũla nookwatie mũno nĩ wa manga, nũndũ kũndũ ku nĩ kũũmũ, kũyuaa nesa, lakini manga mayendaa mbua mbingĩ. Nĩmatũmanyĩisye weethĩa nĩmatũnenge mbeũ methaa nasyo ku syĩthaa syĩ nzeo mũno. Aũmae maitũ, amwaitũ maitũ nĩmatwaa metũmĩa mĩthyomo ya kũĩma ĩla ya tene. Lakini ũndũ tũendee, nũndũ wa mavĩndũko ma nzeve, nĩtwonete kwĩthĩa maimaa na mekwata masyao manini. Aĩmi aa na ala makwatĩte vati ĩte mbonekangi kwa kũvĩvĩthw'a ĩũlũ wa ũĩmi ũũ nĩ kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya Lũkenya kĩla kĩkũya Mũtito wa Ndei. Ĩngĩ nĩmaweta nĩmaalyũlĩte nzĩa sya ũĩmi woo na kũlika nzĩanĩ nzaũ kũkony'a ũĩthya wa indo sya yĩia na nyama, o ũndũ ũmwe nthĩnĩ wa kũea ngũkũ na kwĩkony'a na ũtaalamu wa mĩũndanĩ, kũseũvya lĩu wa indo ii, na kwongela vaita mũnene ngethanĩ na viasalanĩ ũũ woo. Nĩtwĩthasya mbũi, twĩthasya Gala goat, na Gala goat nĩtũsyaĩtye tũkamanya kana nĩ mbũi ĩmwe ĩtonya ũsurvive nesa katika nthĩ ĩla mbũmũ. Nĩtũendee na kũete technologies ingĩ mpya sya ũĩmi wa ngũkũ. Mũũnda witũ tũmejete mũno na kũĩmĩa azolla. Azolla nĩ lĩu ũtũmĩkaa kũĩthya indo, ũla tũũtũmĩaa mũũndanĩ kwitũ kũĩthya indo ta ngũkũ, no wĩthĩe poultry syonthe nũtũmĩaa kũĩthya rabbit. Kĩndũ kyu nĩkĩtethasya mũĩmi nũndũ ĩkatia down on the cost. Ũĩmi wa ngũkũ na wa indo ũkethĩa nĩwatheeanga mũno. Kĩmanyĩsyo kĩĩ kya ĩũlũ kya Lukenya kwĩsĩla ũkava wake wa maũndũ ma ũĩmi, science na maũndũ ma kĩũvundi, ũndũ ũmwe na ũkunĩkĩli kũkonya nĩma, kĩweta yu ti ta tene. No nginya ene nthĩ mavundĩw'e ũndũ vaĩlĩte kwĩkonya ũĩminĩ wa matukũ aa, nĩkĩũweta kwĩsĩla science na research. Ve na mwanya mũnene wa kũalyũla Ũkamba na malembeta ala angĩ kwa kwĩvathũlana na ũĩmi wa kĩtumbo, ateo kya mbee kĩnene kyaĩle kwĩsĩla kũsũvĩa mũthanga, kũvanda mĩtĩ na kũtw'ĩkany'a kĩw'ũ kya ũĩmi. Yu twĩenda aĩmi maitũ ma Ũkamba masome ũndũ matonya ũsũvĩa mũthanga woo, nĩ kana wĩthĩe ethĩwa nĩ mbemba, ethĩwa nĩ eka ĩmwe, at least mũndũ no ũkwate eka ta 20. Kũu our 10 Million Trees Initiative under Lukenya University nĩ tũmekĩa kũya Makueni, nĩ kwathitha mĩtĩ twavanda, ũkĩa nzũkĩ nĩwasyoka ĩngĩ, nĩ kana aĩmi makwate lĩu, mũthanga wĩthĩe soil erosion, mmomonyoko wa udongo nĩwaolekeka. Kwĩ nzĩa ila sya kũĩma syĩkĩtwe research ta conservation agriculture, ũkethĩa ndũkũkĩlya mũthanga mũno kana ũkatia ũte mũvw'ĩke. Kwoou ithyĩ nĩtũ champion, nĩtũkũũngamĩĩa dryland farming mũno, tũithuthya akulima, aĩmi, mavande mbeũ ila kana mĩmea ĩla ĩtonya kwĩana ĩvinda ĩkuvĩ. Na ithyĩ, nũndũ twĩ Makueni, kĩndũ kĩĩ nĩ kya vata kwitũ, nũndũ ta university nĩtwĩkaa research. Na tweeka research, tũitavya kĩla twakwata, tũitavya aĩmi maitũ ala me vakuvĩ na university kana ma Makueni, nĩ kana wĩthĩe kĩla mekwĩka nĩ kĩndũ kĩvĩtĩkĩthĩtw'e nũndũ wa research. Kwa sababu tunajua kuna food insecurity saa hizi, na tusipotia hizo jitihada za kupanda miti na pia kupanda vyakula, basi tutakuwa na shida katika nchi yote na hata duniani. Kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩitũmĩa oyu ĩthaũ ya kũsemba ya marathon yĩ nguma ya Lukenya kũsukumĩĩsya ũvandi wa mĩtĩ milioni 10 nthĩnĩ wa myaka 10 yũkĩte, kũya mũtitũ wa Ndei na kũthangaasya Akamba kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ kwambĩĩa mĩsyĩnĩ yoo, ndũanĩ, masokonĩ na kaũntinĩ syonthe sya Ũkamba. Asomi na ataalamu aingĩ kĩkalonĩ kĩĩ nĩmaweta mĩtĩ nĩ thayũ, mĩtĩ nĩ ũthwii, mĩtĩ nĩ mbesa, na mĩtĩ nĩ lĩu kwa kĩla mwene nthĩ ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba na nthĩ nima. Nĩtũomete ikundi ila tũkwatanĩte tũkambĩa ũvanda mĩtĩ, tũkekĩa ta mwĩao. Ũyenda kũtw'ĩka mũĩmi, na nĩ kana wĩse ũtw'ĩka mũĩmi ũtonya kwĩthukĩĩw'a, kwaku mbee amba ũvanda mĩtĩ kwambĩĩa 20 kwambata. Ndũkavande mũtĩ na ũyĩeka wũme. Kũvanda tikw'o kwĩ vata. Kũvanda na kũsũvĩa nginya mũtĩ ũsu ũvike vandũ wĩyĩũngamĩĩe ũteũng'ithw'a, kyokyo kĩndũ kya vata. Tũivanda mĩtĩ 10 million trees. We also along the government mission of planting 10, I mean, 15 billion trees up to 2032. So we are actually working together with the government. Na tunaona kwamba katika community ambayo tunafanya kazi nayo ya Kibwezi East, tumeona kwamba watu wamefurahia sana huo mpango wa miti, wameanzisha hizo association za miti. Kuma va mũsyĩ Nairobi, ndĩlivotea vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩlekany'a na maũvoo asu, minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko, mawalyũku ma nzeve na mavia ma lato silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui, John Richard Mwendandũ, nĩwakũlya ene nthĩ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kwa kũekana na kũtema mĩtĩ kũthonokete mate kũvanda ĩngĩ, kĩndũ kĩla kyothothete ũvĩndũku wa nzeve isionĩ sya ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Minista Mwendandũ aneeneie kĩĩ kyathĩnĩ kya kũtaanĩa mũthenya wa kũkitana na mang'alata na mũnyao nthĩ yonthe kĩla kĩtwaĩiw'e sokonĩ wa Syambiũ, ũla wĩ wodinĩ ya Tharaka Mwingĩ ya ĩũlũ, kauntinĩ ya Kitui, vala kwa kĩlungu kĩnene isio sya wodi isu syĩkumbĩlĩtwe nĩ mũnyao, na yu ene nthĩ nĩmeendeka kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kwa kũsũvĩa mĩtĩ ĩla yĩkw'o isionĩ ii, no kana kũolanga mũnyao. Tunasema World Drought and Combating Drought and Desertification. Si mnajua sisi tuna ukame sana na pia tuna jangwa. Hiyo ndio tumekuja kuadhimisha, tujifunze, tujue vile tunatakiwa tufanye. Ni sawa? Na siku ya leo, si ati ni Kenya tu ama Tharaka tu mnasherekea. Ni siku ya ulimwengu. Nikipita tu kwa njia, niliona inaitwa nini hii beehive kwa Kitharaka inaitwa nini? Nyatũ. Nimeona ndogo imebaki hapa na pale, hata hakuna mtu anashughulika kwa sababu hakuna nyuki, kwa sababu umekata ile miti ya nyuki. Wazee wale wa zamani, si mlikuwa mnapata asali sana? Sasa hamuwezi, kwa sababu ule mti unaitwa mũgaa ndio na maua ya nyuki na umeukata. Ndio umeona zimetoroka, hiyo myatũ imeachwa bure. Kwa hivyo tunawasihi, president wetu amesema tupande 15 billion. Mimi naweza kukuambia, unaweza kupanda miti bila kupelelea mti. Niliona kitu moja, ile miti inaitwa mũgaa na ingine inaitwa mũthigira, si ndio? Mumekata yote mkaweka makaa, kumebaki hii miti, Kikamba tunasema makuu. Ukipita huko sasa, ukikata hiyo miti, mbuzi yako itakula nini, wazee? Si mkikata hiyo miti, mbuzi atakufa? Kwa hivyo leo tuko hapa tukisema makaa, kweli tuna shida, lakini hii kitu ya makaa twendeni polepole, tusije tukaachia hao watoto jangwa. Hawa watoto hawakati miti kwa wakati huu, wanakata miti. Wewe mzazi ndio unakata miti, si hiyo ni kweli? Na hiyo miti haukupanda, ilipandwa na nani? Rudia. Na Mungu. Umepanda ngapi ya kuachia hawa sasa? Kwa sababu umekata ile ya Mungu. Hawa hawakati miti, si sisi ndio tunakata? Hey, tuseme nĩw'o. Na tumepanda ya kuachia hawa ndio wakate kesho. Kwa hivyo, pande ya miti tuende polepole. Hatusemi hatutakata, lakini mjadiliane na mkubwa wa forestry. Tukiona mti umekauka ama matawi yake, ndio tunakata. Tũisonga na mbee, vatialete masaa mavũthũ silikalĩ kũvinga mwanya wa kusũsya mawĩa kwĩ amũika ungu wa walany'o wa Climate Works kana Climate Resilience Service Program. Amũika yu nĩmathuthw'a kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ nesa kwondũ wa kũkwata mawĩa. Wĩtano nĩ kuma kwĩ Cosmas Ngula Masesi, mũũngamĩi wa wodi syonthe sya Matũngũlũ, ũla waweta kana mawĩa aa meĩkala kwa myaka kauta, na kya vata nĩ mũika kũsembany'a na ĩvinda na kwĩvetangana na maũndũ matamatethya. Nenda ũweta ta nĩ memba wa ĩseso yĩĩ yĩendee ya national government ya Climate Works Program, ĩla yũkĩte ta ĩla ya tene ya Ng'arisha Mtaa. Na ĩw'o nĩenda remind andũ maitũ kana kũmalilikany'a mayouth maitũ ala me between 18 to 35 years, kana mũndũ w'onthe ũla ũkwenda kũandĩkwa nĩ Ng'arisha Mtaa kana Works Program ĩsu, nĩ lasima wĩthe wĩ registered. Link ĩla nĩmũtũmĩe nthĩnĩ wa WhatsApp sitũ, na deadline yayo nĩ wĩoo saa 6. Kwoou nĩkũlya andũ maitũ kwa wingĩ, mũndũ w'onthe wĩsĩ nũkwenda ĩseso ya Ng'arisha Mtaa, mwana youth w'onthe wĩsĩ nde wĩanĩ, a make sure nĩwa register before midnight, na link ũla wĩthwa ate nayo no nĩ vakuvĩ kwa ũnengana, lakini namĩtũma nthĩnĩ wa ward sitũ syonthe sya Matũngũlũ, na ĩndĩ kĩĩ kĩkwata na andũ onthe me Machakos County. Kana mũndũ w'onthe ũkwenda ũregister ta ĩseso yu ya Ng'arisha Mtaa, nĩ lazima wĩke online registration, kenda wĩthĩe nĩtwambĩĩa kũandĩka andũ meoswa ala me registered. Nĩasya mawĩa ana mena nginya 2027, na isyĩndũ ikethaa i run for 6 months. So nĩkwatĩkana nĩ ĩvuso ĩseo ya mũika witũ, nũndũ ĩketha yĩthaa yĩ kĩndũ very strenuous. No kĩndũ wamũkaa, mũkathũkũma mwĩ at a relax point, na at the end of the day you earn something, na ta mũika wĩna income na kĩndũ consistency, nĩkwatĩkana mwĩtha yo ĩvuso ĩseo yenyu andũ ma mũika kwĩana na ũkwata o kĩndũ kya ũkũna ũndũ wenyu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu vai wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matukũ asavaa, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya tũsonge na mbee. Atongoi ma amũika nthĩ ya Kenya nĩmaelesya kũema kwĩanĩwa kwoo kumana na kĩla makĩta kũvathũlwa nĩ silikalĩ, o na kũtw'ĩka me asomu. Nĩmaendekethya makokanaw'a myanyanĩ ya ĩũlũ ya ũtongoi na kũndũ kĩvathũkany'o kwa kũtwaĩĩsya maũtwi ma nthĩ ya Kenya, na mũno nzamanĩ ya maminista. Ĩngĩ, atongoi aa nĩmendekethya mũnini wa inspector wa volisi Eliud Lagat atie wĩa wake kumana na monyungunyĩsyo ma ene nthĩ ĩtina wa kĩkw'ũ kya mũandĩki wa maũvoo ma mĩtandaonĩ Albert Ojwang. Acha aseme hivi. Sijauliza maswali alafu Ukithomera karani wa Msilale, bado mapambano, mapambano, mapambano. The youths are underrepresented in the government. We only have one cabinet secretary in the government, and who is the CS Water by the name Eric Mureithi. And as we can all we know, our CS, our Gen Z CS is overworking. So we feel like, it's not we feel like, we are underrepresented, and yet we are the majority. For the young people, you can see we are around half of the voters in the country. If we are given 50% of the cabinet, we can deliver more. Yes, you will not see these issues of somebody is killed, you are given that docket of Ministry of Interior. We can deliver better. Nafasi ni nyingi katika nchi hii yetu, na pia katika katiba kunasemekana ya kwamba kunafaa kuwe na usawa katika ugawanyaji wa rasilimali, na nafasi za kazi ni part of the rasilimali za hii nchi. Kwa hivyo tungesema na tungeomba katika nyadhifa zile ziko pale juu kabisa, ambazo tunaziita ile meza kubwa, tuwe na vijana wengi, kwa sababu tumeona kijana mwenzetu, waziri wa maji, Bwana Eric Muriithi, ameweza kutekeleza kufanya kazi na ni mchapakazi. Kwa hivyo huyu ni mfano bora kwa nchi, kuonyesha kwamba vijana sisi tunaweza na tuko na ujuzi na taaluma mbalimbali, na tusipopata hizi nafasi itabidi tuchukue hizi nafasi kwa lazima tukisonga mbele, kwa sababu hii nchi ni yetu. As our young man is busy sleeping in the fridge, hey, I want to tell the president this one. Yes. The DIG, yes, should resign, not step aside. Yes. We want him to take the big fish and leave alone the small men who are just given instruction to do things. Yes. And this one must just come to him. We are giving him 24 hours to resign. Not even step aside, resign and leave that office. Immediately. Immediately. Gen Z msilale, bado mapambano, mapambano, mapambano. Na mũthya twĩlika mũtongoi mathaũnĩ, mathaũ ma mũvĩla wa maaũ ma sukulu sya sekondalĩ tamu wa kelĩ kaũndĩnĩ ya Makueni nĩmalika mũthenya wa kelĩ ũmũnthĩ, vala mambĩĩie mũthenyanĩ wa ĩyoo sukulunĩ wa sekondalĩ wa imwana wa Kalulunĩ ũla wĩ sub-kaũntĩnĩ ya Kibwezi. Nthĩnĩ wa mathaũ ma mbee, timu wa eĩtu wa Mĩsũũnĩ ũvungie Tumaini mbao 1 kwa vathei, Ngaka yavungwa mbao 2 kwa vathei nĩ eĩtu ma Saint Joseph Kibwezi, nasyo imwana sya Mbooni syavunga Kĩtondo mbao 2 kwa 1. Vala Kalulunĩ ĩthaũkie ĩthaũ ĩvyũ na kya mũthei mauma mbao 1 kwa 2. Aineena kavindanĩ kau, mwalimũ mũnene wa sukulu wa imwana wa Kalulunĩ, Francis Ndimu, nĩwasya nĩmakũsĩĩa kwambata kwa iwango sya mathaũ kumana na mawalan'yo ala mekĩĩtwe. Aiweta kana ũũ nĩ wonany'o mwĩthĩanu wa kũĩmĩa inengo sya amũika na amanyĩw'a. Na tutaendelea na 2026. Sisi tunatarajia kwenda nationals. Tukiendelea vile tumeanza leo hii michezo, tutaenda nationals. Kuna fununu kwamba timu zingine zinaleta wachezaji ambao si wanafunzi. Tunaomba shule zilete wanafunzi, wacheze wanafunzi wenyewe kwa wenyewe, ili competition ikuwe fair. Kwa hivyo, nataka kuwaomba pia wanafunzi wawe na discipline. Michezo inaleta discipline ya hali ya juu. Wakati huu na year, mmesikia hakuna shule imechoma, kumefanyika nini, kwa sababu wanafunzi wakiingia kwa michezo, akili zao zinakuwa zinafikiria vizuri. Viwanja tunazo nyingi, game zote karibu zinachezewa hapa za kaunti yote. Nĩ saa 7 na ndatĩka 23, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninye Caroline Mũeni wa Mũteti, na nĩkũendeea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila tũkombanisye va Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tiwa nesa.